ha'e la iñakãrã. Entonces dos maquetas ipurã, ipurã tuicháva ha ipurã michĩva. Entonces cuando ojoguái mba'evépe ha kua ipe'a chupe ja ojoguavéma. Peve. Eh. Peve ikatu ja ñavendéma oĩ. Peve. Peve. Ya es que te hace ese secado. Ya. Eh, ya. Pepe marca ha otro lado. Sí. Ya, otro, la.